Apa yang lu pikirin kalau ada orang asing kayak gini di depan lu? Pasti lu mikir gak sopan kan? Di Indonesia atau banyak negara lain, sendawa di meja makan memang sering dianggap gak sopan. Tapi, di beberapa kebudayaan seperti Mongolia, Tiongkok tradisional, dan sebagian Timur Tengah, justru sendawa setelah makan dianggap pujian untuk koki loh. Bunyi sendawa itu nunjukin kalau lu kenyang, puas, dan menikmati masakannya. Bagi mereka, itu bentuk apresiasi yang jujur dan tulus. Tapi, kebiasaan ini gak berlaku di semua daerah atau restoran modern. Sebaliknya, sekarang mayoritas masyarakat Cina modern justru menganggap bahwa bersendawa di depan orang asing cenderung kurang sopan. Kalau lu mau mencoba, sebaiknya sama temen lu aja ya. Jadi